Ah, ma pengalaman, mantap dulu pe. Mantap dia. Mantap dia pe. Ah, si do. Mantap do. Patelengkon man dia in. Ai, dodong don das turun depan. Lang moso. Pakar. Hah? Pakar. Hah? Tapi senior. Kurang di senior. Iya. Iya. Lap bani aha ni, ai marana pakai aja. Tapi kembali bol merah. Sakal ni. Nyala suhai do nokon ayahan. Woi, mati kongkon kiri kin nari. Mantap ni. Merah balik. Main di Suwirnin, bah. Main do operator on, main. Dalan kon. Boi ma ge pardalan ge. Bahasa le sayat, bahasa lo be. Madabu. Tapi. Zung-zung man dia. Ini mercuram nih dia. Padahal tano ai mosor ma sitoru ia ikan nari. Tapi anggo balik hu lobei da, seng ra inda. Nah. Sama kita nang kilos da. Aku nonton iba nahan ya itu. Boy, duduk dulu. Pas merongkong aja. Nah. Ah. Kita berlari aja. Ah. Kencel. Datangi do. Motor-motor. Anggo perlu naik gampang ni. Gampang, tarik lah ke atas. Itu video saya di sini. Di mana le ajar-ajaranku le? Ajar-ajaranku ini supir ni ya. Pasang perosotan ini. Merem gitu, sana belang kan. Rem. Bang, bang rem. Terus harus orang. Naik. Naik. Mosor. Oh, mosor terus. Baru lempang otik. Iya, terus Simon. Ya paling biar ni, madabu ma batu sada hancur ai biar ni. Kalau di Bali ni. Dai bilang dulu ai. Tuh, piulin. Roti bahati ini. Roti bahati. Tubu, tubu doli ro martunas ni musin. Oh, roti bahati dulu ini. Tembusi. Wen dalam. Batap pian ni. Oke. Oh, di kanan aja biar dia ada. Oh, kelilingi lobei. Bahasa le dua ayat. Bahasa ya.